posachedwapa tikupatsirani interview imene a podcast ya DPP adacheza ndi Samia Suleman amene ali National Organizing Secretary wa chipani chimenechi cha DPP, ndipo machezawa adachitika Zulu pamene anthu amalowa kapena kuti pamene chaka chimapita kumapeto cha 2024 ndikulowanso mchaka cha 2025, ndipo machezawo adali motere takhani pompo ndipo taonera. From all this mess and then APM comes in, but give me your take as Samia. I think I strongly feel that APM had made up his mind after my elections. But I think I've done my part. Kumano Anapanga chipongwe mina ndisire pate. Amen. Kumano I think kolo ndi kolo. I think ataona kuti ananga wa ndasiya pamoto. Yes. Ndisatahe. Ndikumvaso ma calls athu kuti ayi bwana tabwera mutipulumuse. He did the right thing at the right time. Kuti no ndavomera ndibwerere kuti tiyese kuthandizana ndi new blood tikonze zikoli mwachangu. I think ali ndi passion. Mukamacheza naye pano pa APM akuoneka kuti he's not a happy person ndi mmene zikoli anali ili pano ndi kumene tikuchokera. Zikoli anali siya lili bwino kwambiri. Kenako awa angobwera kukalanya china chilicho zosakambika kuti so ababa inuyo mukundipanga sure kuti the take is APM made that declaration not based on his personal gain komano solely just to help Malawians. You know munthu ngati APM ifeyo timamutenga ngati kholo lathu kwambiri. He did the right thing to come back. Chifukwa tikayang'ananso ngakhale political landscape ya ku Malawi, we need someone matured, we need someone with the experience. Very true. We need someone who wants to go and do the job for Malawians, not kuti akazilemerese. APM has everything, name it. What more does he want? That's why I think akumalimbikira manena kuti ndikabwerera. Yes. 2 years ndikukonzereni ndikusiyireni anyamata muzipitiriza. Chifukwa kulanda chinthuchi kuti tiwineso it will not be easy. Nde mungobweretsa munthu wanyuwani lero ndi lero opanda experience oti sana kumane nazo zinthu ngati zimene zilipo panopazi ikhoza kukhala kuvutirapo. It will take time. You know this slogan, return to proven leadership. Yes. Now I see where it is coming from. Komabe, we have a lot of things to talk about. Tikungopanga review chakachi manager endera. Now let us break it into quarters. To only second quarter. It was a sad event. Yes. We lost Vice President. Yeah. Very sad. Dr. Saulos Klaus Chirima. Of course, now people are drawing parallels. Agudaya, Samia, reincarnation, Mumaka Vogo ku Parliament. That is a story for another day. Yeah. How do you see it? How do you take government response? It was, for me, it was appalling. I got disappointed. First of all, kumene tikuchokera. Yes. Kuti tifike pamene paja. You know, Kuti Vice President, he was at the forefront. Kuchita campaign kuti tonse alliance iwine. True. Every Malawian is a witness. Anthu aja pakana anachita function yaikulu kumana akasainana agreement. Kunausidwa nkhunda. That was every Malawian's hope kuti mina zinthuno zisinthe ku Malawi kuno. Mina pesi yathu inali yochedwerako. Komano zimene zinachitika after that. Kuyamba kumanga munthu uja omwewa wakabwera kuti ayi tikuchotsa milandu ija
iyayi tiyambe kutumanisoni tamulanda ntchito zinali chipwirikiti chokha kusafika pa ngozi kuluza anthu onse aja including vice president. I think izizi sizimachitika and ife amalawi tinali odabwa aso ndokhuzidwa kwambiri kuti chifukwa chani kumalawi kuno tikumana ndi zinthu ngati izi. You know, okay, in the assessment ya anthu pamalo paja sipanapezeke magazi, sipanapezeke plasma matter ngati saliva, even urine. Now mu report muja munapezeka kuti it's highly likely that they were already dead. Ngozi itachitika tinamva kuti ayi aku Germany abwere azaone kuti chachitisa ndi chani. Now my question marks anayambira pene pacha achita declare kuti abwere komanso amene anabwerawo they are not my experts ofufuza ngozi. Pali kusiyanisa amene anabwerawo kuti atithandize kafukufuku anali anthu amene akuti anapanga ndege ija kampani yawo manufacturers a ndege ija doni ija komano mukaonesesa madoni aja anasiya kupangidwa kale kampani inatsekedwaso ngameti madabwa kuti sono anthu akubwera as manufacturers kodi atithandiza bwanji pakafukufuku amene chifukwa timaona ngozi za ndege zikachitika pali NTC amati NTC board imene imapanga kafukufuku wa ngozi za ndege. I think they are in France or in America amene usanayitanidwe bwanji then sipanathe nthawi kafukufuku jakupanga ku Germany tinaonanso president anyamuka kuno upitaso ku Germany situzora masatira kafukufuku imweyo kunali kukaongolera kuti zina ndi zina zikhale bwanji zipikidwe motero abwera kumene kuja kafukufuku anali osagwira mtima chifukwa mukumbukira noyo kuti Minister of Information ananena kuti black box taisunga nkhani yavuta ndi yaikulu imene chifukwa akanangoti pasa black box yo ikanalankhula china chilichonse chimene tikufuna kuyankhidwa. Ma contradictions anali ochuluka inapita kunzuzu inabwerera now report ndege yagwera muchipulu palango chokuti sitinga kafikemo a few meters away from a village. Pali mafunso ambiri. If you said kuti ndege ndi mafuta at 2 hours. Okay. A president chinasangalasa kuti anene kuti mundipase report after 4 hours ndi chani. 2 hours ina ya masungira chani. Question mark. Ma question marks oka. That's mukona ngati lero even ma bishop sakukhulupirira kuti kodi chinthu chindiona ife palibe kukhulupirira. On top of that akuti composition ya committee yo very compromised. Azinzao. Yes, azinzao oka. Amene akuchita chair tinamva kuti anakwatiraso komweko. Zapa chiweniweni. So inu mungapachike mamuna nzanu zosatheka. So izizi zikubweresa mafunso ambiri mayankhono mafunso analipo poyamba aja achepaso awa anyanyuwaso zina komano chimene chikundikhuza kwambiri nje kuti mukaona mu report muja yes pali paragraph ina yake imene kunena kuti a police atafika pa ngozi anachita interview anthu yes amene anali pafupi kwambiri. Izizi zimachitika kulikonse kuti kodi chichitika ndi chani munamva chani anthu amene aja atapanga record ma statement amene aja asungidwa ndi apolisi. A commission anapita kuti akatenge ma statement aja ku polisi kuti agwiritse ntchito mwina ayitanenso anthu aja
kuma apolisi anakana kutulusa ma statement ameneji. So iza kuti chilipo izitu zili mu report yawo yomwe. So mupanga bwanji report ngati apolisi akukanirani kupasani information mfo poyambira panali pati pamene and iwo anali anthu oyambirira ndi amene anafika pamene mukuona zonse. So nonso china chikudabwisa kuti anatenga ndrama ya chipepeso ndani. Mfuti ya bodyguard mmodzi kusowa anatenga ndani. Izizi pajaso phone ina inali active for a while. Yes. Ndichipirikiti ineyo Samia chimene nganene ndichokuti ine ndimachita follow kwambiri chifukwa Saulos late honorable vice president anali munthu oti ndimagwirizana naye kwambiri. Tacheza kwambiri. He has been to my house over 100 times. I've been to his house from the time he was working for leasing and finance. So it's a very long time. He moved from leasing and finance to Liver Brothers, then to Airtel, to Carlsberg, then to Airtel. So he was a brother. So I lost a brother. Kwambiri. I was following up Zankanija. Ndinamva kuti ndege yanyamulidwapo ngati lero. Pa ndege janainyamula ngati lero. Ziduswa za ndegezi. The next day mama ndimene nafika pamenepo. Chodabwisa kwambiri kwa ineyo chinali chokuti pamene panagwera ndegepo, pamene anatina tola azibale athupo. Atafika wawa atanyamula ziduswa za ndegezo. Anakumba chidoti. Yes. Kwambiri anakumba kaphiri nditu ndikukwirirapo ponsepo. Ndikutenga tiziduswa tija nkutiponyano pamwambapo. That's what happened. China chimene chimandipasa mafunso kwambiri. Mtengo umene ndege inakola. Mukawerenga funa naugwiraso mpaka mtengo unaugwira. Yes. Pamene panakola ndege, it was about 4 to 5 meters maximum. Now chodabwisa ndichokuti Saulos anali ifeyo tikumazitana be anyamata nzathu. Sure, that's very true. Very active kwambiri. Olomuli nuyo, olomuli ine, olomuli anthu ena anu mukuonerano. Ndege mukuziwa kuti ili at 4 meters ikutsika. Munthu wamphamvu zake sangakhale momo. Ndege zame zimakhala ndi ziseko zosegula. Ili ndikanakhala ineyo kuona kuti ndegeyo kagwapo, ndege ikagwa imaphulika kwambiri. At 4 meters ndikanalumpha kwambiri. Mufuna munene choncho. Fo umalolera kuti apapa ndichoke mwendo bora ndizipulumutse kuti ikakamenya apo ikhoza kuyaka moto. Ndizifua chake ma bishop akuziguguda pa mtima. Malawians are angry. Nkhani imene komanso China chimene tikumaponya ndichokuti mukazafikapo pamene mutazakhala ndi mayankho enawa. Ndege ija imatsika. Ndiye inadutsa M1. Kumudutsa M1 uja ili pansi penipeni ndikagwera ngati apo. Mumaona kuti ngakhale uli mutala umatha kuona ndege ija inagwera apo. So ndege za Donia anazipanga kuti mutala ikhoza kutera. Kwa kuti ndege ija yavuta ulibe poyima mutala ndi tutaona ndege zikutera mutala. Akanakhala kuti a pilot wanali m'maso, he was in control of that plane. The best option was kutera mutala muja. Koma anadutsa tala uja ndikagwera apo. Mafunso ambirimbiri. Honorable Suleman, a lot of questions. Our viewers kulikonse komwe mukutionera. Nkhani ya imfa ya Honorable Saulos Chilima ndi azinzawo ena 8 mansala sangapezeke. Panopa, even Bishop Susa has talked a lot about it. He's receiving threats. We just want to assure you that we will continue on this issue when we come back for a short break. Our dear viewers, wherever you are, we are looking at the end of year review with Honorable Suleman.
takambapo zambiri, takambapo first quarter mene chaka chinaendera kunali maishu za Bagamoyo, komanso a president athu Arthur Professor Peter Mutharika declaration that he's going to stand come 2025 and for sure he's going to win. Now we have also looked at a number of issues. We were currently discussing the dubious nature of his death, the multitude of questions surrounding the commission of inquiry zambirimbiri. Wina aliyense akayankhulapo ngati Bishop Ansusa, ma threats getting threatened left and right. Kodi boma la Congress chikuchitika ndi chani? But tumanena kuti pali mafunso ambiri amene tilibe mayankho. Kupezeka anthu magazi alibe, akuti mikozo mulibe, komano even saliva. Yes, nimakhulupirira kuti mukaona report ya ku German. Yes. Ndege ija imaonesa kuti inkangozungulira, inapanga maseko mina awiri kaya atatu mpaka na pamene inakafikirapo. Mukuona kwa ine ndi report ija pena pake zimakhala ngati zikumandimvekerako kuti choona chenicheni chija ndimachiganizira ija ndi kuti ndi ichi. Ndege ija ndi chikhulupiriro kuti mmene inkafika pansi azibale athu aja anali asali moyo, chifukwa mukayiona wreckage ya ndegeyo ine ndimaona ngati kuti chilipo chinachitika ndege chatafika pansi, chifukwa ngati chinthu ngati galimoto, it's a simple thing, galimoto kandi you hit an impact. Chilichonse chimene chili galimotomo chimapita kutsogolo, funa chinthu chachakhala ngati chapangidwa full stop. Ndegeyo mukakafika malo pona ali panali ngati kachu pamene akamenya ndikuyima pati pompo. So zonse zimene zinali mu ndegemo bwenzi zitapita kutsogolo, koma makapezeka kuti mitembo ina ili kumbuyo, ina ili mbalimo kuti kuti zinthu zikuchitika bwanji, chifukwa anthu amagwa mu ndege sanafike pansi. Mafunso ndi ambirimbiri. Now, you know, SKC was loved by the youth. Munaliso achinyamata like his ADC, wachinyamata nzatu. You know, former First Lady Honorable Chanel Zimbiri. Inuyo ngati Wandale, what promise can you give Malawians? Ngotibweresera trash, I call all their reports. You know, what are you going to do come 2025 when APM is in power? We cannot bring back those people. May their souls rest in peace. Yes. Komano zikusonyezeratu poyera kuti tikamanya kuti Congress ndi nkhanza zake ndi zimenezi. Not long ago tinapita ndi Professor Arthur Peter Mutharika kutambani. Mpaka ndinaima because it was my first time amati pa mferanduna. Yes. Amfera ndakumbukira achina digmate. Yes, tinaona akumanena kuti galimoto inaponyedwa apo anthu anapezeka atafa mmene. Zinthu zake ukaona ma style ake nomwe aja amene ali involved iwo nomwe aja kuti chipani chizasintha. Same old tricks. Lero ndizimuona Bishop alankhula maganizo awo kunkhosa zawo osati kukapangisa sipanati 2 days akaphwanya kulimbi cathedral anyamakazi kwaje mukumbukira sova janta achiona mabishop ndamenjeso mafuna kuphedwa anamangidwa. Are we safe Malawians? Sikoyamba kuti boma la Congress zipanga nkhanza ku zipembezo. Mukumbukira even awanzathu anachita bani kumalawi kuno achipembezo cha timati Jehovah's Witness mpaka anathamangisidwa. Kusonyeza kuti awawa nkhanza zisazasiya olotitachita motani kumene akuchokera ndi kunkhanza, history yawo ndi ankhanza sangasinthe. Ndizimukonazi kuti MP wathu kungolankhula akumanga amanga achikwanje
amanga musowa kodi pajaso mungu da amanga inodo ndi most wanted ine uteko ndimafuna ndibwerebe koma ndi poti nkhani yake ndi omweyo kwachitika incident zana yoti bwanjiso this was on Saturday. Okay. Kuma 3 o'clock kumasana nalandira phone kuchokera kwa Honorable Kenneth Ndovi. Okay. The MP yaku Karonga. Maza Karangati, are you related? No, we are not. Komano mina ma structures atu patali tikhoza moneka yes, amafanana kachibale pang'ono. Yeah. Anandimbira koma he was in a shock. What happened? Oti amalepera kulankhula muno bwino. He had to give the phone to Anzawa amene anaongali moto kuti andilankhule. Chinachitika ndicho kuti akuti amachokera ku Mzuzu. Okay. Anali mgalimoto yawo yaing'ono koma amayuza ma number plate aku parliament. Chama. Ndiye atangochoka mu Mzuzu akulowa mu Chikangawa anachita notice kuti pali Prado imene ya white koma inalibe ma number plate imwe achita track. Amati akathamanga nayo so mathamanga. Ndiye anazazindikira kuti tikupangidwa follow. Tukangidwa follow kumbuyo ku ndi Prado iyi. Okay. Sizwa kuti akutipanga follow ndiye ana ndi mantha. Akuti anathamanga kwambiri kuzafika pa Nzimba 10 off. Okay. Foti ndi pali anthu anayima. Yeah. Atangoyima Prado ije inabwera kuza bloka kusogolo. Serious? Zana Saturday. Kenneth Ndovi ndi MP au Karonga sindingango achula zina ndikunena mbacha maziwa ndi mankwa zinthu zoti zinazo umboni. Yes. Ndiye anatsika ma bounce awiri mu Prado moja ali ndi mfuti. No way. Pambali pa. Yes. Kuzafika kutsegula gamoto ya Ndovi kuyamba kusecha mmene mujata. I think anazazindikira kuti taimika gamoto yolakwika. Ndiye Ndovi aja anafunsa kuti bwanji akuluakulu chuchitika ndi chani. Okay. Ndakuti pepani tikusaka Suleman. Serious? Yes. Timaona ngati ali ngalimoto. Ndikunena azizachitika zana Saturday. Ndiye Ndovi aja anali very shocked. Atangoyankha choncho anyamata aja nakakwera gamoto ija kumapita. Ndiye Ndovi momwe ndiyimbire ine. I think he was under shock. Panic. Anazangoona Suleman mu phone mwawo ndikupanga dial. Okay. Pezi nakayankha phone ija anali mbale wanga Daud Suleman wakumakra. Ndiye sanafike so kuti afunsa kuti ndi ndani anayamba kumulongosolera nkhani ija kuti achimene kunotuza chitika ndi zotere. Ndiye Daud Suleman anauza Ndovi kuti nzosakhala bwino muyimbireni mumuuze kuti aziwe kuti akusakidwa. Ndipo mama ndiyimbira ina Ndovi ali mushoko kuti anapasa ubuna wake anali anthu atatu ngamoto. Mwina chifukwa chake anakhanga kuti anali safe pang'ono. Anapasa anzawo aja kundilongosolera. Ndiye izizi ndimafuna ndiauza MCP chifukwa ndikuziwa umene zichokera. Achimwendo baba Malondera Kenneth zikhale ng'oma. Mukati mulimbane ndi kutenga moyo wa ine ndikhoza kukubwereserani moyo wanga kumene muliko chifukwa sindimaopa sindimamunyira ndimangofuna ndikuuzeni chilungamo kuti zimene mukupangazo ndi za savage musiye. I know anyamata amenewa ndi intelligence yanu tikuwaziwa galimoto ndaifufuza tikuiziwa anyamata auto taziwa. Izizi musatitenga Malawi ngati Malawi a 1964 kuti mungamati opyeze kumati tutumusa ife takulira matipate tikuziwa kuti matipate aliyense in a democracy you are free to express your views, you are free to conduct your demonstrations in a peaceful manner. Izizi they enshrined in our constitution. Inu mukafuna kuti mutibwezerese mbuyo siziteka mutatani mutandipha ineyo lerolo. Ineyo ndimafuna komano basi. I think now I can. Ndimangofuna ndinene kuti ndale za ku Malawi
tikupanga ndi boma la Nkhanza chipani chimene chinachuka ndi kupha ineyo ndinasazikira madamu anga kuti mwafunse panopa nauza kale kuti ananga madamu anga ineyo ndikusakidwa ndi akongresi ndikhoza kuphedwa ndiye ngati ndingaphedwe mulimbe mtima koma ndifuna ndafera Amalawi amene akuvutika ndilokonzeka kuyika moyo wanga ndithu m'manja mwa kongresi kuti Amalawi azathe mwina kupeza mtendere pa imfa ya ine ngati zingatheke ine ndilokonzeka ndipo ine ndikupange na sure achinyamata ambiri panopa you are hope to them. You are filling the void that was left by SKC. Ndipo siziteka. If they are going to take you, ndio takwenda kunditenga soine. Atenga wachinyamata wina aliye. Do you know kuti what you do here is giving hope? Do you know kuti a police even omwe anthu a intelligence akugwiritsa ntchito? Do you know kuti anthu amene ajawo akhala chichokera ni boma la DPP sanagulitidwe tu uniform? Izozo nzosabisa timati tikayima even pa road block. Yes. Akangozindikira amabwera muli bwanji Honorable Suleman timunoka akumationesa zigamba apolisi panopa mupite mwa matera mukapeza zovala za polisi akusokesa ngati analandira majombo ndi amene anagawa APM DPP ni mbona pano ayikachitera zosayenda koma chomwe akuziwa ndikukhala ndi ndalama kuti azisaka anthu ma threats kupha anthu. You see even wichani atichani concerned chani osazichula so machechi pamene mungaziwire kuti miyo yathu ili pa chiopsezo afika potenga anyamata wazikwanje ndikubwera nawo by force walowesa parliament. Ife tonse tili momo. Please okay, what we are worldwide sizinachitikepo. This is total anarchy. Yes. Anthu ma pictures oti awanda amene anakhapa munthu pa mademo anthu omwe ndamene akuapezeka mu parliament ndikumakuwa mwamba muja tili busy ndithu kupanga deliberate zofunikira kuziko nkumakuwa boma ndilomweri etithana nano etukuziwani ndiye mafuna ningonena kuti zafika pokuti tilimbe mitima anyamata you know what we should know ziko lathuli almost 65% the youth. Yeah, that's and the youth sitikipatsa hope sitikipatsa masomphenya abwino kuti kodi kusogolo kuli zokoma zotani ma promise anachuluka palibe chimene apangira anyamata kanga tangotaidwa ngati apeza kantchito you know ndizomvetsa chisoni kuti munthu wa degree panopa ukampeza kukolopa zona. Yes. And the minimum wage yathu anyamata ambiri watikapita kuma nesi aziphunzisi ngakhale mbomamo mukapeza kuti munthu akulandira 200 ngati police 210 220,000 now 220,000 bag ya chimanga ili pa 70 panopa achosepo 70,000 sanagaise akagaise abwere fuel ndiwo sanagule mafuta ophikira sanagule transport opitira kuntchito sanaike pambali mwana kuti mina wadwala kakuchipatala sanaike pambali kuskula kuti akufuna uniform chifukwa chake panopa payslip ya wapolisi mphunzisi imangokhala ngati description asakuatengepo ngongole chifukwa cha boma la MCP. Kumalawi kuno chimene tikufuna anthu olimba mtima combined ndi experience. That's why inendo unena kuti DPP is the best answer right now because muli experience mu DPP zinthu zitu zinachitidwapo mukumbukira inu Joyce Banda mena machoka ndikashigeti anasiya chipwirikiti yoti zikoli koma donor confidence inabwera ndi leadership ya APM. I think APM is surrounded by people with proven experience and they trust him. Maturity, he just has that natural grace. School so ndiyofunikira. So tikumutenga APM ngati kholo lathu
atichite guide, more specially tikufuna APM atithandize kwambiri in improving the economy kwambiri. Izinazi ife tilipo tipanga mmene mwangotero mwangondikumbusa inuyo ngati chairperson wa Agriculture Commission ku Parliament, nkhani ya AIP mukuiona bwanji? palibe chikuyenda chili tu mukapita pa filling station mafuta palibe, mukapita kuchipatala mankhwala kulibe, mukapita go to my schools ana ambiri abwezedwa, tikuvutika ife kumayesesa kuti mina anaja abwerere mu school. Mupite kuzipatala manurses ambiri sakulembedwa anthu oti apanga graduate. Ndingonjezapo mepo mmakumbukira nkhani ya ujeni ya intention, yes. Inayamba ndi boma la APM 80,000 now 4 years later my intends akulandira bechani 80,000 Are we progressing? Palibe kwacha ikungopanga devalue and still they expect those people kuti mumulipire munthu 80,000 akagulepo thumba la chimanga 70,000 mwamukonda amene. Mupite ku Nkhokwe kwathu kulibe chimanga, mupite ku Minister of Agriculture fertilizer AIP mpaka pano sanagule anthu koma chimanga cha mera ife ya ku parliament tinasamusa timati financial year kuibweza mbuyo ya dziko kuti cholinga chathu chikhale chokuti ndalama tiyapase nthawi yabwino athe kusakasaka fertilizer gule nthawi yabwino, koma tinapatsa ndalama mu April pano tili mu December fertilizer sanagule kwapita ndalama situkuziwa fertilizer achokera kuti situkuziwa. Tikati tiyendere tikaoneza ntchito aspeaker kuti chifukwa chani mwayikaendera kumeneko. So pano inuyo aspeaker munduze kuti kodi oversight imatanthauza chani, inuyo munduze kuti what does the word oversight imene ili role ya ine yofunikira ku parliament, what does oversight mean? Ndikati ndiyendere anthu mukuti yayi ukulakwisa malamulo, mufuna malamulo ake ati ndiye palibe chikuyenda ku fertilizer akagula ku butcher akagula ku farmers abako ndrama. Mupita ku mafuta mukapeza kuti madilo onse apangidwa State House, ku mafuta kuja kuli company imene kupereka $, ku chipani chawo mwezi wonse tikuziziwa. Honorable Samia, my viewers athu tikusiyeni ndi maoti oversight as we go for a short commercial break. Thank you very much. Discussing tikukambirana nkhani zomwe zachitika mchakachi ndi nzanga Honorable Samia. Kwachitika zambiri, takambaso zambiri, takamba nkhani za Bagamoyo, imfa ya Saulos Chilima, mavuto omwe achinyamata akumana nawo. Koma ineyo ndingokuwuzani Honorable Samia, in terms of governance boma ilili kwa ine ndi 0/10. Ineyo ndi minus 0. Yeah, minus 0. How can you substantiate that? I'll tell you. Okay. 2024 is coming to an end. Yes. Komano, there's nothing that this government or the president can show. Because it's into the background. You know, kuti chaka chomwechi a president atu, okay, tikanena kufikira lero, a president atu atuluka kunja mwina over 50 trips. Here today, we were promised zintu zambiri tukakutengera nizi tukapanga izi tukapanga. Look at APM 6 years, you can count less than 10 international trips. You remember kuti titango wina DPP APM atango wina anabwelesa ma measures kumene kuja nduna zimayandira half. I remember Gudo Gondwe anthu samasangala nawo because he had brought in strict measures, financial to bring stability. Yes, kuti ndrama tiisunge. And I always believe what Chilima used to say, kuti mai muno ndrama zilimo enough to run this country, to bring everyone to that middle class. Ndrama tinazo, we got minerals. Nyanja ndi. This is the best treasure that God gave us. One thing I can tell you, I'll just break it down. A president promised into Zingapo. I'll start with the Emirates. A president atapita anabwera kunena kuti yayi ndakumana ndi Emirates Airlines tapanga deal. Mbosera pamona tukana ma direct flights aku Dubai. Anangomira pa chipande chichewa timatero. Akuti tu imene na justification anthu atafusa kuti munakatani ku Dubai. Akuti makakambirana ndi Emirates.
ndege za ku Dubai mpaka lero. You look at ma agreement anapita mmoja akuti takambirana ndi Abu Dhabi National Oil Company amene wasopano kuyambira pano mafuta sizikhala so nkhani tikhala ndi stable supply ya mafuta mpaka lero anthu tugona ma filling station. Ndipo pa new year hii anthu ena akhala agona pa filling station. What is your message? Wamuda zisangalala akhale ndi mafamily zawo akugona ndiponso sagula so mafuta. Anatuza kuti tapanga deal ya $2.6 billion ya mega farms. Oh yes. Takakutengerani ili kuti pano pa ndrama za ku mega farms akungoja but nothing to show. Too much black. Atuza kuti ndakatenga 28 billion solar energy deal. Ndakasaina atapita ku COP27. Yes, I remember that. Mpaka pano zili kuti akutuza kuti ndasaina 32 billion solar deal ndi power plant ndi aku US akubwera azatikire solar pano mpaka lero kulibe chimwe chikuoneka. Apita ukanena kuti ma mega farm projects panga za ku Ghana 7 trillion mukizwa ino amati tikhala ndi ele Christmas gift ya bridging zopepera zokha ndiye palibe chimene magesi ndawo tayambaso ma blackout. Now my investors ambiri kuti muone panopa makampani ambiri atseka. Yeah, atseka even usage yathu ya magesi it's not many timayuzira mbuyomo kwambiri. We're using less for makampani ambiri atseka kumazambiraso ma blackout ambiraso. There is no hope. There is no hope. This actually Boma, even president, this is just like the talk. He can't walk the talk. Now, he's not a man of action. Ndiwa malapulapu basi. Chimene tikwena kuziwa ndiyo kuti. Yes. Izi takumana nazo in just 4 years. Ndiye munthu amene mukampase 5 years ina. Amalapu. Yeah. Even from our comment section. Amalapu. Samia, my comment section. Sikale ndi ajakwera 5 years ina. Zoona Malawi. Tipedwa tutosefe. Bwana, we are returning to leadership. We need to get rid of this government. We need to tell Chakwera kuti you know, sangachite blame ngakhale afuna kuti iphaife komano chimene ndimakhulupirira ndicho kuti Professor Arthur Peter Mutharika. Yes. Amalawi ngati sitimugwiritsa bwino ntchito tizadandaula patsogolo. That man is peaceful. That man genuinely loves this country. Maona ngakhale atachosedwa mwachipongwe. He never left us. Munaona rino a Joyce Bandara lose. Anatawa. 4 years ali ku America. APM wapirira nafe kuti kamfuna ndimange. Koma mukumbukira kuti chisankho chimene Achakwera anena mpaka na kuti ndikhesa mwazi. It's on record. Now, sakwamanga chifukwa chake. I think what APM realized kuti ineyo izizi ndale za mwazi anasira. And you remember kuti under Nankumwa we had the weakest opposition. Yomweso anapanga penetrate. Yes. Pete politics. We had the weakest opposition, meaning kuti anali ndi mpata abomawa kupanga ndithu zinthu zooneka zogwira mtima kwa Malawi. Inero Malawi amene kwadandaulira kwambiri ifeyo panopa tikamakhala ku DPP maso athu kwambiri ali pa youth. Yeah, okay. Tikuchita focus kwambiri pa youth for even APM watuza kuti ndikufuna mupange manifesto yathu ikhale targeting the youth. You go and see today NIF inabwera kuti thandize ma small enterprise business people ma youth azimai. Yes. Pano ndichotengera cha andali. Pano ndi Malawi Congress NIF. That's what it has become. Youth yo kuti akapange access ngongole panopa. Akuti NIF yambogula fertilizer. Akawale mukutandi NIF zikagula fertilizer. What sort of running a government is nonsense. This? You are playing games. You know APM manena kuti business, running government is serious business. It's for big boys. And the MCB panopa sinima onago big boy. Kulibe big boy kumene ucho. Ma big boys also tili ku DPP. That's why inaenda kufuna ndi auza youth panopa on a serious note. Okay. Kuti hope yanu
ikale mu DPP ife anyamata ametalowa ku DPP and the good thing ndionena kuti convention yathu ya DPP convention ijatu ya sefatu kwambiri kunabwesa swa chinyamata ndi anyamata toka look at our campaign director look at ife ametalenga mipando yaikulu ndife anyamata and ife focus yathu ili pa youth tikufuna kuti tikhale ndi vibrant system. Ndikupasa an example kupita kubunda agriculture because chimene tiziziwa Malawi chuchuchu wathu ndionena kuti sitizakwanisa kuthesa njala ku Malawi ngati sitipanga irrigation farming. Focus yathu ndimene yoyo. That's why munaona kuti APM made sure kuti Shire Valley transformation program iyambe. Mazi awa Mulungu anatipatsa. We need to use this water. We have the best water, fresh water in the whole world. Ikungopita kama kataira kunyanja ku Indian Ocean, we are staying hungry, yet choti chosa muhanga ndi mazi awawa. We need to go hard on irrigation. AIP itesedwe ipangidwe in a way yonena kuti ichite focus ku irrigation kupita ngati kubunda kuja kuti chaka chino kumachita graduate anyamata angati anyamata 12 aliyense tikumpasa 5 hectares of land, tikumpasa ma farm implements ka aliyense alandira ma tractor awiri, tikumpasa input kandi ma fertilizer kandi mbewu zoyambira kuti iye uja akalembe anyamata anzake ntchito akambe kulima azitilipira zimene zija in produce. Titakupanga ndi two system ngati imeneyo aliyense opanga graduate kubunda wafika ma points awa apasidwe izi ndikumachita monitor njala yathu itu 2 years kuti ndipo we can feed the whole SADC and have surplus. Of course we did it and we are going to do it. We under Bingu, may he so rest in peace, Malawi sold maize to Zimbabwe. Kumano we had Bingu anamanga nkokwe kuchenza, anamanga nkokwe kumangoja, anamanga nkokwe kuzuzu kuti tisunge chimanga. Why ababa even issue ya Mpaka revive agriculture through irrigation plus other initiatives supporting the youth. Ikungoonesa kuti you have so much passion for the youth. Ineyo ngati wachinyamata zinthu sizilipo palibe chikuyenda kuti tamange ntawuni palibe. Okay, even wafusa akabanza anjinga za moto awa mabodaboda kuti agule fuel akagula pa black market 10,000 apa ngandama yokaja ndiziyandakuzana anyamata athu ama degree pano kuita ni ama minibus mupite kusika kulimbi kuti mupite mukaona amene akuyendesa makabaza akakutuseni ma CV awo, you'll be surprised. Inuyo what promise ngati wachinyamata nzawo ndezimene ndikunena ndizokuti focus yathu ili pa anyamata, tikhale ndi vibrant agriculture system. Anyamata tisama timazolera kwauzana athu kuti iyayi mukakula mufuna muzakhale chani ndi amayankha ine nurse ine pilot how many respond kuti ndifuna zakhale farmer? None. Yeah, that's very true. Because we are not making farming attractive to the youth. That's why ndunena kuti tiyambire ma college. Anyamata aje tisamangouza za ma white collar jobs za ma office. Chifukwa ma office athu ndochepa sitingakwanemo. Koma tiauze kuti takupasa 5 acres iyo, takuyikira irrigation system, manage that. Entrepreneurship agriculture is the goal. Amene ujayo akuchita export zimene akulima zicha. Just provide market. Honorable Suleman. Muzo kunoko ku Malawi timakakamira chimanga. Do you know kuti chimanga maize is not an African food? Yeah, sure. Chimanga chinachokera ku India. Oh. Yes. What we are supposed to eat as Malawi is rice. So you are challenging me kuti ndi my initiatives omwe ali mmundu mwanu tita ukhandi surprise ya mpunga ku Malawi. Tachitapo. Ndipo tichitasa. Timajesa Zimbabwe. Ngati Zimbabwe, South Africa amakonda mpunga ndi kilombero wa ku Malawi. So it's just my policies athu. Komanso izi tikunena za oversight akutiresa pano pazi. Zimene zizofunika kuti office ina iliyonse aliyense akamapita ku ntchito ya boma aziziwa chimene akupitira. Basi. Full stop. Mupite ku health.
a minister health panopa andi ma pharmacies mbwe kodi mankhwala afuna kuti akapezeke mchipatala kapena ku pharmacy kwa kosatheka ndizimetu kumana nazo. so thank you very much pa direction yomwe agriculture sector ifunika kutenga komanso ndimangofuna pajati kukamba za review ya chakachi anthu ena department ine yomwe yaboma yomwe yakalanya chichewa chemveka bwino ndi NRB. you know NRB tinauzidwa kuti ili under OPC. do you think imene ingakhale ingapange ma decision olondola muone kuti anthu ena akumakavota kawiri ku central region mwana there is even evidence ana akumakalembesa NRB kwalola mu system yawo. What choyambirira tinene kuti who is heading NRB ndiye mayankho onse ali pati pamene amene akuchita head NRB ndi amene anali mboni yayikulu ya Malawi Congress Party ku court pa mlandu wa zisankho. It's there. Inu munali mboni ya ine ku court ine ndawina mlandu nenda kutengani niyo kuti mwandithandiza kuti ndiwine mlandu mwandika apa mukhale apa pamene paja mungapangiza kuti ine ndichoke pa ayi ndizimene zikuchitika pa bwana aku NRB asambo achoke anali MCP witness ku milandu. now you see ndamene athandizira kuti MCP ilowe mboma mukumbukira nthawi nake tukambirana. the view is ma commissioners. What if we have ma commissioners mozi wa DPP wa MCP even akupanga zawo PP okutungonena ati because ife timakhulupirira in inclusion kuma commissioners yes ndisanene mong'alula koma ndingowapempha ma commissioners a DPP fundamental kwadalira izi zonse zitikamakamba za NRB za electoral commission ifeyo maso athu kumene ma commissioners athu mafuna ningowapempha technical glitch but we are back. Yeah. Honorable Samia. Yeah, we're talking about the NRB. Okay. NRB is very compromised. As I said, the one heading it is a very compromised individual. Komanso mukaona set up NRB. Yes. Kulibe my representative athu. Yes, azipani zinas. It's crucial because when we're talking of elections, zikuyambira ku NRB. Chifukwa chokuti palibe amene angakalembese for elections opanda NRB kuti ampase chanzika. So they are working together, NRB and the make. Ku NRB mukaonesesa it is still under State House. Yes, OPC, yes. So that even raises questions of they are being told integrity. What to do by the president and his team. Kumeja kulibe for example izitakagwira kunkhokwe akupanga makadi zimezi yakukana khala kuti kuli ma representative say azipani zina ku NRB kuja akanatha kutiuza ife in advance kuti ayi tukasegula office apa tukapanga zakuti ife nkumaka out kuyendera limozi. Koma as we are talking now NRB is being run by OPC, no any other representative. Which means your take is NRB jayo kufunika ukhale ma representative azipani zonse GPP, transparency, UDF, UTM onse akalizona limozi kuna kubisa ja chilipo chomwe bija komanso tikawo dandaulira akumathamangira oyamba kuyankha akumakhala a Congress kuchita defend Megi kuchita defend NRB pali bale wanji iwo ndi political party. Now look at even Antalimanja who make a compromise fellow. We are saying kuti it's nothing personal. Koma ngati a judge integrity. It's for majaji ndi anthu amene timayang'ana kwambiri ngati in a society anthu amene timayika patsogolo kwambiri. We are supposed to uphold integrity. Yes. And then they apempha Antalimanja kuti you are compromised, madam. Resign. Let her go home. The fact that you are the daughter of the former president of Malawi Congress Party. Basi tu sukuti
sikuti ndicholakwika china chilichonse koma apapa anyamuke. Let other competent fellows you're compromised kuti chipani ichi ndi cha abambo anu. Ndi cha abambo anu. So ndiye sopano mola bwanji kuti chipani cha abambo anu chiluze. Kunena zona apa tikachoka pa nkhani ya NRB kukuyenera kukhala ma commissioners from all parties. Asambo apakire zikwama zawo. Achipita amenaja. Ntali manja anyamuke. Aja kwera akhoza kwa basa asambo aja ntchito ina. Azanga simbale wawo afuna kuti ndiwemba se kaya ndikuti komano nkhani zizi muone zikuchitika ku Mozambique. Yeah, sure. Zikumakhala ngati za simple. Koma ndimafuna nene kuti zimayambira ngati apapa. Ngati apapa sitisamala bwinobwino. Ifas mathematics limene kubweretsa nkhondo mu Africa. Maiko angapo. Yes. You see what happened in Philippines. You see what has happened in Mozambique, and they want to use the same company in Malawi. Ndi mavuto. So ngati sakufuna kuti mvera ife chifukwa tu chisankho chili ngati mpira ukukhale team ife tili as opposition ukukuya ruling kodi ground mwango wa moka ruling azimenya banji mpira wako. Let them play fairly. Fair. Honorable Suleman, I've enjoyed today's chat. Ndikaona so my comments, people were looking for you. Nino Bangolini at the moment. But thank you very much for sparing your time. No, it's a pleasure. My viewers atu lero timakambirana review mchakachi. Takamba nkhani zingapo from the compromise ya NRB, compromise ya MEC, zochitika zomwe zachitika zambiri, declaration ya president atu Arthur Peter Mutharika kuti azaimanso come 2025, not because he wants any personal gain, ainde akufuna kuthandiza Malawi. Bagamoyo should not exist here.